Jebeno. Daj da vidim. Popneš na krovu na gazu. Ali ćemo napraviti krug, sam prati auto, tići ćemo vjerojatno s one strane, dobro. Napravite vi krug cijelo vrijeme, da. Odi još ti na rikverc, joj si pe. Ja ti pe. Slučaj to, sad sam ja kamerman ko on, pazi ovo, pa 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 pa. A, može. A može, da. Pozba, ne bil moj ured. Zlato.